An do si mer erëm am Schlund vu Paldea an der Zon Null. Mir ware lescht Kéier, et war wierklech vill leschte Part, storyméisseg, well mir hunn dann och eis direkt dohinner gemaach, fir net all ze vill Zäit ze verléieren. Dir mierkt jo, Dir wësst jo och, dat Let's Play e bëssen duerchgerusht gëtt. Mir solle lo hei déi Dier opmaachen. War do nach der Pokéball? Ech weess et net méi. Mir maache se erop an ech hu bëssen am Gefill, dat mer hei elo, jo, den Dicktrief ignoréiere mer mol an D'Goal, den Tor zum Labor 0 maache mer da elo op. Okay. Ah, lo sinn ech emol gespaant op de Computer elo. Indigo Blau Schrei, ja dat wär dat legendär Pokémon, wat mer elo vläit haut schon nach kënne gesinn oder vläit nächste Part, dat gesi mer jo dann. Ähm, Sinn ech emol gespaant, wat elo geschitt. Umleitung op d'Hüllsystem 0, also mir kommen dann awer an neit Gebitt hei ran. Geet da virun, okay. Wir sollen einfach hei eragoen, so blann, blann Männercher. Okay, machen wir dann noch. Äh, jo, kréie mer neit Kapitel an der Zon 0 hei a mir sinn da bëssen en neit Mysterium. Hei ware mer lescht Kéier, dach, do ware mer. Meng Stëmm geet och gläich fort, well mer schonn laang spille. Jo, hei kenne mer eis schonn aus. An ech sinn d'Professorin oder d'Miss Brianna, ech si verluer hei ënnerwee. Déi ëmmer war déi ass do am Gaang Saachen alles äh, duerchzekucken. Nee, ech hu bei hir nach ëmmer schlecht äh, Gefill. Voilà, mir ginn dann nach weider erof. A schon hefteg, wie mer dann hei äh, ka sinn. Ech mengen, deem hat mer deemools e Fahrstuhl. Ech weess et grad net wierklech. Mir probéieren, also, mir hunn deemools, also, mä net, datt mer Lift geholl haten deemools, he? Bon, mir wäerte elo eppes Neies vläicht gesinn. Ah dach, lo, lo mécht et erëm Klick. Ja, wann een net weess, wou et wou et higeet. Dat geet ziemlech déif erof. Si gespaant wéi laang d'Story sech hei nach zitt oder ob dat do elo vläit awer schonn de Schluss éischt soll eng Kéier kéint sinn. Oh, da sinn ech emol gespaant, wat mer do gesinn. Oh. Nei Terrakristalliséierung, ech bësse vläit am Gefill. Mir sinn nach méi Déieren ukomm. Bicher iwwer d'Bicher. Also do waren hei d'Leit och schonn um Sichen an alles. Äh. Da lese ech eng Kéier vir. Op der op enger Ebene, déi nach déiwer als Zon Null, eng gigantesch Höhl, Schatz vun der Zon Null, den Terrapagos, an Form vun engem Kristall. Esou schützt se sech viru Bedrohungen, bis se wieder erwächt, kann eng Zäit vergoen. An dësem Höhlensystem trëtt e Phänomen op, dat iwwerierdesch nach ni beobacht ginn ass, vläicht op der Existenz vum Terrapagos zeréckzeféieren ass, d'Terrakristalliséierung, déi sämtlech Typen a sech vereent. Ech nennen dësen Terratyp virlafeg Stella. Dat heescht, mir léieren en neien Terratyp och hei kennen, fannen ech interessant. An Schatz vun der Zon 0 ass den Terrapagos, wat dat neit Schildkröte-Pokémon wahrscheinlech do wäert sinn. Ja, ech wëll erof, ech wëll och dat Pokémon do gesinn. Ass si mol gespaant, ob mer dat dës Folg nach gelies sinn oder ob dat, dat do lo einfach alles nach zitt. Oder kënne mer einfach hei duerchwaschen, dat sinn ech mol gespaant. Kann ech hei mein Voilà, dat kann ech souguer och maachen. Dat heescht Pokémon-méisseg begéint sech hei grad näischt, mee dat do schéngt interessant ze sinn. Probéiere mer mol, ne? Ah, du wëlls näischt futti maachen. Oh. Okay, dat wäert dann schon déi Terrakristalliséierung vläit hunn hei, déi, déi speziell. Da wäert mer vläit all eenzel Pokémon eng Kéier erliewen. Ja, dat ass schon méi speziell, dat Ganzt. Also ech huelen un, dat dat elo déi Terrakristalliséierung an der direkt benotze wäert. Ja. Ass et och déi nei? Yes, direkt dann Stella. Äh, Terrakristalliséierung. Ech hu se schon eng Kéier gesinn duerch den ähm, Turnéierfight géint den Ephraim alias Andy. Shoutout eng Kéier un hien, deen Turnéier och do gewonnen hat. An da léiere mer dat elo mol kennen, ne? Riessi schéngt dat elo all Pokémon, also all Terra-Typ iergendwéi anzebauen an engem. An da sinn ech schonn hops. Kann ech et fänken? Nee, kann ech net. Okay, dat heescht, dat ass einfach elo... Ups, falsche Knäppchen. Dat ass einfach elo eng Aart Let's Show. Also, déi Stella-Kristalliséierung gëtt dann eng Kéier esou presentéiert, kann net nennen, jo. Mir packen et net. Ah, Lumiflora, dat ass och vill Nerve kascht am, am Story Mode. Nee, mir hunn dann déi éischt Katarkristalliséierung elo hei gemeet, also presentéiert krut. Okay, an se léist sech dann doduerch op. Wow. Mengen net. Dann wäert wahrscheinlich nach vill Pokémon do begéinen, déi den Typ hu fir einfach mat dem Typ eng éischt Kéier waarm ze ginn. Wäerten hei wahrscheinlech och déi all mussen eng Kéier fänken, eng Kéier spéiderhin. Äh, ja, si si virgaangen, ne? Ja. Okay, mir kréie souguer dann den Typ a mir nach souvill AP. Gutt, et geet da virun hei erof. Soulaang et gutt geet. An hei kënne mer genuch der Typen och. Äh, also der, der Terrakristalliséierung Dinger, das ist Katscheko, wie das ausgesäit. Ja, wir lafen lo mol einfach den Wee normal virun, well ech huelen un, dat mer lo all Kéiers. Koran hei och begéinen, mee all Kéiers wäert mer dann de Pokémon do presentéiert kréien. Top-Genesung huel ech och nach mat. Kommen ech hei drop. A loosse mer da sinn an da gi mer hei an den nächste Kampf wahrscheinlech eran, ne? Ja, wo ass dat nächst Pokémon? Oh, do uewen. Okay. Dann, äh, ja, muss ich awer eng Kéier hei. Muss ich dann hei so eropkommen? Ass et dat, ne? Okay. Hefteg, hefteg. Ouni eppes ze soen, muss ech dann hei eragoen, ne, wéi et ausgesäit. An da maache mer dat bis plus minus 20 Minutte mer erëm gemeet hunn. An da sinn ech gespaant, wéi vill Folge mer esou maache mussen. Also do kréie mer wierklech ganz propper dat Ganzt presentéiert hei mat der Terra-Küste, also der Typ Stellar. Jo, schéin a gutt. Ob ech awer jee eng Kéier wäert den Terra-Club fir benotzen, ech weess net. Ech hunn nach net vill Let's Play competitive Saache gekuckt an deem do Beräich. A wéi et ausgesäit, hu mer grad wierklech mam Grand Vogita hei e gudde Run duerch déi ganz Geschicht. Da wierklech do kënnen vill Zäit spueren a vill, jo, villes séier duerchkucken. An een heelt sech och dann direkt op. Okay. Soen ech dat mer séier hei da duerchkommen, da geet awer net gutt. Jo, eng permanent Truhe op kann ka maachen. Ja, dann maache mir dat och virun. Ja, dat gëtt eng zéi Geschicht. Mir kloppen einfach en Diebeskuss hei duerch. An iergendwéi kann dee just eng Attack, dat ass Ruhrort. Okay, ech hu verstan, dat dat elo esou e Quatschhaiser soll ginn. Ruhrort kann een eng 10 mol maachen. Ma mir hunn awer elo wéinst mol den Terratyp wechkrut. An doduerch kann elo nemmi Ruhe och direkt maachen. Maache mer eng Riesen hu mer als Ofwiesslung. An dann ass den Hafnir platt geméit souzesoen. An hunn dann dohannen normalerweis Terra-Kristalliséierungs-, also déi Terra-Bléck nennen ech en einfach, ewechkrut. Fannen dat awer vum Gimmick hier gutt gemeet. Just d'Fro ass wéi oft mer dat elo nach musse maachen. Just dat Brianna mécht mer nach ëmmer fermen Zweifel. Also do kënnt nach eppes op eis duer. Mäi Gefill seet, dat gëtt net schéin. Sou, ech benotzen einfach elo de Koraidon fir e bëssen hei duerchzewaschen, well dat schéngt jo iergendswéis elo. Wou ass d'Pokémon elo? Munch hei hin an hier. Also dat musse mer och dann ëmmer benotzen. Äh, kucken mol einfach hei erop. Komm hei erop. Ja, erste muss dann hei sécher sinn. Okay, iergendswéi. An hei si mer komm gewiescht an hei hänkt de Buttek elo. Ah, hei geet och nach eng Kéier virun. An d'Pokémon ass elo do. Jo, dann gi mer eis deen. Also, et ass schonn cool gemeet. Just iergsi si sinn fannen ech bëssen ze passiv grad elo déi aner. Mee ech hu kee Problem domat do fir Sklav ze spillen an einfach. Permanent Pokémon sichen ze goen. Also just ech fand et bësse schued, dat hei an der Zone 0 einfach keng Kaart gëtt an dat mer deelweis net wësse wou et higeet ne. Also mäi Gefill seet, dat mer 6 Saachen mol dat hei elo maache mussen an dann hu mer dat vläit gepackt herno an kënnen dann virun maachen. Ech giff kucken, dat mer haut bis ah, vläit op Pokémon wiesselen. Hu mer iwwerhaapt e Pokémon wat äh, esou ass mäi Team Hilfe. Wisou ass mäin Team sou KO? Well mer dat net opgeléiert geheelt hate virdrun, wéi et ausgesäit. Da musse mer dat elo mol vläit maachen. Muss mer onbedéngt dodo denken, datt mer eis vläit an d'Bett hätte solle leeën. Mee bon, mir haten ëmmer am Ganze geet dat, et ass och net vill geschitt bis elo. Also et ass net vill, net vill schif gaangen. Iergendwann eng Kéier wäerten eis d'Attacken ausgoen. So, de Kampf vergeet herrlech an da gi mer hei op Äerdbiewekombien. Mee also e bëssen eng Stellar Terra-Kristalliséierung Analys schonn. Dat ass interessant, mee fir mech dat bësse sou eng Geschicht wéi Typ normal herno. Et gesäit schéin aus um Kapp, sinn sécher vill an op plus ech weess net ob der dat kennt, mee do ass déi Schildkröt ass jo ëmmer mat drop. Gesäit schéin a gutt aus, mee iergendswéi reizt et mech grad nach net. Datt ech mat deem Typ och giff competitive spillen. So. An elo notzen ech de Moment eng Kéier fir ze healen. Ok, merci, datt der mer awer nach Bescheed sot. Mee lo healen ech awer mol eng Kéier, well mäin Team ass wierklech aua. Okay, ech mol nochmol beleberen. Gutt, datt mer der 133 Stéck hu fir de Let's Play brauche mer se definitiv. Well mäi Gefill seet, datt mer iergendwann eng Kéier elo awer dout oder sécher bäi dat Schildkröte-Pokémon endlech mol einfach kommen. Also ech ka mer net virstellen, datt mer elo 20 mol mussen dat hei maachen. Beim beschte Wëlle kann ech mer dat net virstellen. Dat well dat ass wierklech monoton, wat elo ëmmer geschitt hei. Si sti virun engem Kristall, wou se net virukommen an ech muss Gänsefüßchen Drecksaarbecht maachen. Ech géif jo e bësse schonn am Geck soen, ech weess net, ob Der et nach wësst, virun zwee, dräi Joer war eng Kéier am Éislek en Tunnel vun der CFL zesummegefall. A mir maachen eis Aarbecht elo besser hei als Weekopmaacher wéi d'Herrschafte vun hinnen, sot ech einfach am Geck. Also dat, ja, klengen Fun Fact nach zum Ganzen. Sou, et geet virun hei dann eigentlech elo. Et geet zimlech virun an ech kucken op d'Zäit, mer si bäi 20 Minutten. Ech gi lo nach eng erof, kucke wat elo nach hei geschitt. Ja, dat do gesäit no méi Aarbecht aus. Ech giff am Fong deen hei Pokéball nach huelen an ech giff iech dann hei loossen. An da gesi mer eis nächst Folg zréck. A mäi Gefill seet, wat mer méi erofginn, wat et besser virugeet. Merci fir d'Nokucken, bis déi nächst Episod an ciao ciao.